Amen. Tatitun arunakapa jichhüruxa liyt'apxañäniwa. San Juan capítulo 4, verso 1, ukawjitat. Fariseonakaxa yatipxänwa Jesusax walja arkirinïtapa, ukhamaraki bautisat Juanasti sipansa juk'amp bautisatapa. Chiqpachansa Jesusaxa janiw bautiskänti, jan ukasti Discipulonakapaw bautizäna. Uk yatisinxa Jesusaxa Judea Galilearuw kutt'awayxäna. Saräwipansti Samaria chiqa pasañapänwa. Samaria chiqa paskasinxa Sicar sata markaruw puri. Jesusaxa José yuqaparuwa herencia uraqi churawayatayna. Uka chiqaru ukawjanwa utjäna mä uma phuju Jacobon phujupa sata. Jesusaxa thak sarka jutkäwina qarjatänwa. Ukatsti Jacobona phujuparuwa qunt'asi. Ukatsti niya chika uru urasänwa. Ukankarakïnwa Samariankiri mä warmiwa uka phuju purini uma apsuñataki. Jesusasti warmirux sänwa, uma waxt'ita sasa. Discipulonakapasti ukch'añkamaxa manq'aliriwa sarapxäna. Samariankiri warmisti Jesusaruxa sarakïnwa, kunats jumaxa judíokasina uma mayisnayaru sasi. Samaritanonakasti janiwa judionakampix walinkapkiti. Ukxarusti Jesusax sarakïnwa, kuntix Diosax churki, kuntix yatisma ukhamaraki, khititixa uma maykätam uk yatirakisma ukhaxa, jumawa nayaruxa uma mayitasmaxa, nayasti jakkir umwa churarakirismaxa. Warmisti Jesusarux sarakïnwa, Tata, janiwa kunampisa uma apsuñamaxa utjkiti, phujunsa wali manqhankarakiwa. Kunjamatsa jakkiri uma churitasmaxa? Kunapachatixa nayaxa Sudamérica ukarux purt'ant ukhaxa, nayaxa yatkti castellano aru parlaña, ukat nayatakix wali ch'ama ukaxa. Kunapachatixa nayaxa aka Sudamérica ukar purt'ant ukhaxa, arunakwa qhanañchañ qalltayäta. Ukat arunak parlkasaxa, jayp'u tuqiruxa, ukat nayarux sapxitan, janit jumaxa castellano arut parlañ yatkta, sasaw sapxitan. Nayax wali sum yatta, sasaw sayät. A ver, arunak arsumcha, sapxitupi. Ukat utamaxa, nan utaxawa. Utaxaxa, man utamawa, sasina, itaqiw larusipxäna. Janit jumanxa yaqha arux utjtama. Yatiyätu kunjamasa. Nayarux jamp'att'ita walja kuti, sasaw sayät. Taqinipuniw larusipxäna. Walja jaqinakawa castellano ar yatiqt'amaya sapxituwa. Nayax wal munta yatiqañxa. Kunapachatixa Corea markar kut'xta ukaxa, jani tiempo utjkiti yatiqañataki, ukat jan yatiqktixa. Nayaxa, ukatxa, nayaxa may khititixa traduski uksarux maysar apanukuristati, napachpaw sapitak parlt'iristata. Ukatxa akhama nayaxa, khititixa traduski ukaxa, manq'antipi mawk'ita janiw phuqhat arskiti. Ukatxa aka kullaka Lucixa wali sumpi, jupaxa castellano arutxa jaqukiparakixa. Taqi jaqinakaxa, kunapachatixa Corea markar jumanak jutapxätaxa, Corea arunak yatiqapxätawa. Jichhaxa mawk'a ch'amjamapi. Ukatxa kunapachatik jayr jutapkäta ukxa. Ukatxa mä qawqha uranakatxa Corea markan qhapxäta. Taqi mayniwa Corea markaru jutapxätaxa. Ukat nayax wali jach'at arsixani, jumax Corea arunak parlañ yatktati sapxämawa. Jichhaxa jumanakax Corea yatiqapxañamaw Corea arunakxa sawa. Aka uraqin jakkasaxa wali kunaymana jan walinakan jakaraktanxa. Ukat maynixa aynacht'isa, maynixa atipt'arakisa. Ukatxa, ukham jakkasinxa, aka uraqinxa, walja jaqinakamp jiktapta, jan walt'añanakan jupanakax jakapxatapa, uka jaqinakamp. May kuti mä kullawa teléfonot jawsanitu. Ukat situwa pastor, kullakaxaxa canceraniwa, jiwxaskiwa. Ukat familiapachawa mä tantacht'asipta, ukat qullq apthapt'apta, uka qullq naruxa churapxitu pasaje Estados Unidos sarañataki, y kullakaxatak phayt'añapataki. Aka uraqkam kunaratkama jakchini ukakama. Sarxasktwa pastor Estados Unidos markaru, kullakaxar uñjt'iri saw situ. Ukat naya saraktwa. Ukatxa canceran warminakaxa akham akhamäpxiw jaqinakax sasaw sistu. Arunak parlxayt'ata sasina. Qhipuruxa Estados Unidos markat jawsanituxa. Ukatxa jilïr kullakapänwa. Ukatxa, cuando internacional jawsäwinsa, nanakax maya pay kutiwa semananxa parlapxayäta. Kunapachatixa canceranixa, ukatxa utjañapawa mä suyt'äwi chuymapana. Jichhürunakaxa San Juan capítulo 4 uka liytanxa, samaritan warmimpita parltanxa, Jesusampita, Jesusampi samaritankir warmimpita. Mä warmixa, jan wali jakäwin sarnaqän aka warmixa. Ukat sapxiwa khä warmix janiw walïkiti, akhamarakiw, ukhamarakiw, saw jaqix uñch'aki. Tatit Jesusaxa janiw ukhamäkänti. Aka Tatit Jesusaxa yatïnwa, uka warmixa uka phujur jutañapa, ukataw ukhan suyt'askäna. Kunapachati aka warmix purinixa, ukataw Tatit Jesusaxa aka warmir jawsäna. Ukatxa, umat pharjatätwa, waxt'itay uma, sasinaw sän Tatit Jesusaxa aka warmir. Ukataw aka warmix uñkati. Nayax judío kasina nar uma churista, na samaritanankiru, sasaw säna. Ukataw Tatit Jesusaxa säna. Jumati yatismax khitis um maytam ukxa, jumaw nayarux mayitasma umxa. Naruxa, nayaxa umat churismaw jakkir uma. Ukhamawa arunakatxa wal Tatituxa Jesusaxa parlxayäna aka warmiru jak'an jak'ani. Ukatxa sänwa, nayaxa muntwa uka umxa churitay nayarux janiw aka phujur jutxäti umaysurixa sasaw säna. Ukat Tatit Jesusax chacham irptanim sasaw sixa. Ukata warmix sänwa janiw nax chachanïkti. Jumaxa phisqa chachaniyätawa. Jichha jakta ukaxa, janiw chachamäkarakiti sasaw sän. Ukatxa chiqak sasktaxa sänwa. Ukhama aka warmixa Tatit Jesusampi parlakipäna. Jiwasaxa, Tatitun arunakap uñakipasaxa, jiwasaxa, kunjams Tatit Jesusaxa uka warmiru qhanañchän, kunjamsa jupax jakän uka. Nayaxa, 1944 nayaxa yurta. Japonesanakana apnaqatänwa. Nayaxa iglesiaruxa saraskayätwa tantachasiri, pero nayasti walirakipï lunthatasiyät, waynäkayät ukaxa. Ukat uka lunthataskayät, uka k'ariskayät, ukanak amtasisaxa, nax Tatituruxa walipuniw perdón mayayätxa. Kunjamsa mä juchanimpi Tatitumpixa mayachasispaxa? Jiwasan chuymasaxa, Tatitump mayacht'asiñatakixa. Tatitun munasiñapa p'unxtañatakixa, waxt'äwiw juti. Kunapachatixa ukhama Tatitun chuymapampi, uka jaqin chuymapamp mayacht'asixa, wali suma jakäwinawa jupaxa sartañ qallti. 1964nxa, nayaxa yatiqawaytwa kunjamsa jupanak mä jaqixa juchapatxa p'amp'achayasispa uka. Kunjamsa Biblia tuqitxa yatichistu jiwasarux, kunjamsa jucharak p'amp'achayasna uka. Nayaxa juchata p'amp'achayasaxa, Tatitumpixa ukañ jakañ qalltawayta. Nayaxa uñjawaytwa, Diosaxa kunjams nayarux yanapt'itu uka uñjawayta. Ukataw nayaxa fundacionanakxa uñstayawayta. Jichha aka fundacionaxa taqi aka uraqpachankiwa. Aka IYF tuqitwa yaqhipanakaxa juchanakapatxa p'amp'achayasiñxa katuqapxi. Walja jaqinakawa iglesiaruxa sarapxaraki, pero janiraw juchanakapatxa p'amp'achatäpkiti. Ukat ch'amañcht'asisipkisa, janiwa Tatitun chuymapampi, jupan chuymapampix mayacht'añ puedipkiti, jan ukasti sikikiw jupanakaxa ukham llakit sarnaqasipki. Nayaxa jisk'akasinwa Bibliaxa wali liyiwaytxa. Ukatxa nayax jikxatawaytwa Biblia tuqitxa, kunjamsa maynixa juchapatxa p'amp'achayasispa. Kunapachatix pasirix jumanakar parlapksmaxa. Nayaxa juchat p'amp'achayasiñatakixa, janiw nayan ch'amaxampix p'amp'achayaskiristi. Tatit Jesusaxa juchanakas laykuw jiwawayi, maynixa iyawsañapaw ukaruxa. Jichhürunakaxa, walja jaqinakaw sapxixa, Tatituxa jiwasan juchanakas laykuw jiwi, pero nayax juchanist sasipkakiwa. Maynitixa Biblia liyini wali suma liyikipan ukaxa. Kunatsa Tatit Jesucristoxa jiwawaypachäna cruzan ch'akatataxa, Jesusax juchaninti, janiwa. Janiw mä jisk'a juchanïkansa Tatitux, kunats jupax jiwpachänxa cruzanxa. Biblianxa sistuwa, jiwasan juchanakas laykuw jupax jiwawatayna. Jiwasan juchanakas layku, jiwas lantiwa jupaxa cruzan jiwawayi. Mä arunakanxa, janiw jiwasan juchas uka sapakta, jan juchasi, taqi juchanakas laykuwa q'ipxarawayxi. Ukat jiwasatix jan juchanak p'amp'achayasi katuqkañänixa, jan iyawskañänixa, infiernon uñstañän jiwasaxa. Jiwasaxa, alaxpachar mantañatakixa, iyawsañasawa, Tatituxa q'al apxarawayxi, taqi juchanakax uk iyawsañasawa. Nax Biblia liykasaxa, Levítico qillqat nayax liyt'askayätxa. Ukatxa, Levítico qillqatanxa, kunjamsa maynixa juchanakatx p'amp'achayasispa uka yaticharakïnxa. Ukatxa amuyt'asiyätwa, akhamatsa nayax juch p'amp'achayasiristxa, sasaw sayäta. Tatit Jesusaru khithanitan Dios Awkisaxa. Ukatxa, Tatit Jesusxa, jupax khithanitana, jiwasan juchanakas q'ipxarañapataki, Tatit Jesusax pagpan uka juchanakat jall ukhama. Antiguo Testamentonxa, ukatxa, Antiguo Testamentonxa, mä pobre jaqix jani amuyaskasina, Tatitu Diosan arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatix jucha luratapatxa amuyasini ukapachasti, mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini, sarakipï. Ukatxa amparumpi luqxatän uka corderoru, ukatxa altaran cuernonakaparuxa, waxranakaparuxa, uka wilampi jawintäna. Ukhamatawa, uka wilam jawinkän ukaxa, ukaxa q'ala, ukampixa pichxäna, janiw utjänti, uka waxrana juchanakasa qillqatänwa, ukat wilampi jawsuna, ukat chhaqataxäna. Taqi jumanakax qunt'atasipktawa, mä uruxa jiwapxätawa, mä. Inasa, 30 maratxa, janiw akan qhapxätati. 50 mara paskipanxa, walja jaqinakawa jan akan qhapxätati. Inasa 70 mara qawqhaya aka uraqir qhiparchini. Kunapachatix mä jaqixa aynachar mantawayxixa, awkïxixa, jiwxiwa. Kunapachatix aka uraq apanukuwayxan ukaxa, alaxpacha qhapaq markaruw mantañapa. Janipï mantkaspati juchararaxu alaxpacharuxa. Khitiskpasay, kunapachatixa jiwaña nayraqatanktan ukaxa, khititixa qhispiyasiñ katuqawayki ukaxa. Ukatxa, khititixa juchat p'amp'achatäki ukaxa, wali kusisitawa Tatiturux katuqaspa, ay, Tatitu, jumaruw jutxaskta sasina. Naya sarxäxa, khayanuw jikisxañäni. Jumanakatakana wakicht'äwa, jumanakataki saspaw maynixa. Ukat maynixa wali kusisitaw jakaspa. Inas utjaskchi, mask'a juchasa. Janiw jumanakaxa wali suma sayt'asipkasmati Dios nayraqatanxa. Kunas wali askixa, sitixa juchanakat p'amp'achayasiñäni, iyawsañäni, seguroñäni, qhispiyasiñasat ukaxa. Ukaxa utjaniwa mä samaraña, chuymanakamansa, amuyunakamansa. Nayaxa akapach uraq markanakar sarkasaxa, Tatitun arunakapxa qhanañchta. Y taqi mayni ist'irinakaxa, juchanakapat p'amp'achayasisa, ukax wali kusisipxaspa. Ukatxa Biblia mayampi, mayampi liyisaxa. Ukatxa nayaxa uñt'awaytwa, yatiwaraktwa, kunjamsa juchatxa p'amp'achayasna uka. Jichhärmaxa, jumanakaxa yatipxañamawa, kunjamsa juchanakamat p'amp'achayasma ukxa. Maynitixa juchanakapat p'amp'achayasini yatiqani ukaxa, jumanakan chuymamaxa, Tatitun chuymapampi, juman chuymapampixa, wali jak'ankapxaniwa. Ukatwa Tatituna ch'amapxa uñjapxäta ukhama ajayunakkasinxa. Walja maranakawa Fundación IYF nayaxa utt'ayawayta. Ukatxa mä colegio uskawarakta, ukatxa mä colegio kawkhanti yatichaski amuyt'äwinaka ukanaksa uskt'awaraktxa. Ukatxa 300, ukaxa primariana, 300sti, uka secundaria, jall ukhamaw yatiqasipki. Jupanakaruxa yatichtwa Mundo del Corazón, ukwa jupanakar yaticharakta. Walja jaqinakawa uka colegionxa jutapxi, uka uñjiri kunjamsa yatichasipta uka, uk uñjasaxa wal muspharapxi. Kunjamsa jupanakaxa wali suma chuymanipxaspa, qhanan sarnaqapxaspa, y kusisit sarnaqapxarakispa. Nayaxa qalltañ juk'ampi munta, aka uraqpachana, uka colegionaka ust'añ munta, ukham yatiqapxañapataki. Ukaxa, aka amuyt'äwinaka yatiqaspaxa, wali askïspawa. Waljaniwa, janira sum lup'kasasa manq'attana, sarnaqtan, kawksa uksa ak sartana. Kunapachatixa aka Mundo del Corazón uñt'i ukhaxa. Jiwasan chuymasatix Tatitun chuymapa mayacht'as ukhaxa. Aka jayp'unxa, kunjamsa mujer samaritanampi Jesusampi parlatayna. Mä uruxa Tatit Jesucristoxa samaritan warmimpi parlakipaskäna. Kunjamsa aka warmixa jakäna, jupaxa phisqa chachampi jakxatayna. Jan, taqiw amuyt'apxän jan wali warmiwa sasina. Jesucristo uk yatasinxa, ukatxa uma pujut waysuñatakixa, jutaniw aka warmixa suyt'askänwa Tatit Jesusaxa. Ukatawa Tatit Jesusax parlxayna um waqt'ita sasaw säna. Ukat aka judía jaqis kunat nar parlxayituxa sänwa samaritan warmixa. Kunatsa judíokasan naru parlxayista, aka samariankirinakampi janiw walinktanti, ukat kunsa um mayista sasaw säna. Ukat kun sänsa Tatit Jesusaxa, khititixa aka umt'kän aka pujutxa, umatxa pharjayskakiniwa sasina. Khititixa na um churkä ukat umt'an ukax jani mayampisa pharjayasxaniti sänwa. Ay, ukham um nax churay munirista, churitasmati sasaw säna. Nayraqat qalltanxa, kunatsa jupaxa parlanxa jani amuyt'känti warmixa. Ukataw Tatit Jesusampixa parlaskäna. Kunapachatix juchanakap lurkän uk sän ukhaki amuyasïna. Ukataw sänxa, ukham parlkasinxa, ukat sixa, uka uma churitay nayaru sasaw säna. Ukat siwa, sarama chacham irptanim siwa. Ukat warmix siwa, janiw nax chachanïkti siwa. Tatit Jesusix siwa, uñt'änwa juparuxa. Chiqasa, phisqa chachanïtawa, ichha jakta ukas janiw chachamäkiti sänwa. Uka chiqaki art'äna warmiruxa. Ukata warmixa wal muspharäna. Ukatxa, aka jaqix ni uñt'ksipa nayaxa, jichhaki uñt'asta, y nayarux situwa, phisqa chachanïta, jichha jakta ukax janiw chachamäkarakit, kunjamsa uk sispachitu. Ukatxa, jupaxa amuyt'änwa, Tatituna khithanitapaw, profetapawa sänwa warmixa. Ukatxa, kunas kamachti Tatitun Jesusan parlasaxa, jupaxa juchat p'amp'achayasïna. Tatituna Jesusana chuymap katuqäna, ukatxa jupaw saräna, markan ukat taqi jaqinak ansunïnxa. Kuns jumanakar sañ munapsmaxa, Diosaxa wal jumanakarux munaptamxa. Jumanakaxa, kunayman jan walt'añanakan sarnaqapst ukaxa. Janiw jumanakaxa amuyt'apktati. Ukatxa, Tatit Diosasti, jupasaruxa, chiqak irpaskistuxa, juchanak p'amp'achayasiñataki. Janisaya, nax puedksta aka jayp'uxa suma qhanañchañ jumanakaruxa. Janiw utjkaniti ni mä warmisa juchanixa, ni mä jaqisa. Kunjamsa maynixa juch katuqaspa. Jasilakiwa katuqañaxa. Amparanakam aytapxama, qawqhanisa katuqañ munaptaxa, juchat p'amp'achayasiñxa. Diosaxa yatxiwa taqi kunsa, jiwasaxa iyawsañasawa. Nayaxa Seúl markan iglesianxa. Nayaxa qhispiyasiñ tuqitakpini parlaraktxa. Ukatxa uk parlasax jani amuyt'asipkiti. Jiwasanakaxa, juchanakxa kunjamsa p'amp'achayaskan ukawa Tatitux yatichistu. Janisay amuyt'añ puyrktan aka jayp'uxa. Janiw utjkaniti ni maynikisa jan juchanixa. Kunjamsa juchanakxa p'amp'achayasis maynixa. Jasilakiwa juchat p'amp'achayasiñaxa. Amparanakam luqtapxama juchat p'amp'achayasiñataki. Janiw mayns uñjtixay. Akaxa wali suma askiwa. Jichhürunakaxa aka uraqiru, aka uraq apanukuwasin sarxapxätaxa, infiernoruki sarapxätaxa. Tatituxa jumanakarux munaptamwa. Diosaxa jumanakaruxa jaytawayiw juchanaka p'amp'achayasipxañamatak. Amuyt'aptati, amuyt'aptati. Diosaxa taqi kunwa wakt'ayawayxi. Jiwasaxa uñt'añasawa, ukatxa iyawsañasarakiwa. Nayaxa Seúl markana iglesia apnaqaskta. Nayaxa juchat p'amp'achayasiñpuni ukanxa yaticharakta. Ukatxa nayaxa juchat p'amp'achayasaxa, jakawixaxa trukaktawayiwa, sapüriwa kususita na jakarakta. Nayaxa India markaruw sarawayta, Tatitun arunakap qhanañcht'iri. Iglesiaxa wali jach'arakiw uksanxa. Ukatxa sapxituwa 720.000 persona ukanxa tantachsiraki. Mä semana ukan qamarawayta. Aka jaqinakasti, ukaxa edificio manqhanxa walt'atänwa, anqax pachana. Janiw ukham uñjirikti, nayaxa wal muspata uñjasaxa. Ukataw Tatitun arunakapxa, kunjamsa jumanakaxa juchat p'amp'achayasipxam sasaw arunak tuqi yatichayäta. Iglesias purkasasay, kunjamsa nayaxa juchat p'amp'achayasirista sapxarakiwa. Ukatxa ukhama pasakipti tiemponakaxa. Ukatxa mä mara, pä mara ukhama pasakiptixa. Jumanakaxa, jumanakati wali sum uñt'apstaxa. Ukat akat wal sum ist'apxäta, akat sarxapxäta ukaxa, punk mistxapxäta, jani juchanixaptata. Ukatxa pastor uksuparaxa, wali sum uksa tuqitxa yaticharaki. Nayar ist'apxitätawa. Juchan waxt'äwipaxa jiwañawa. Kunti juchanak jumanakax luräptaxa, kunasa jiwasar wakt'istuxa, jiwañakiwa. Diosaxa jiwasaruxa munistuwa. Jani, jupaxa, Diosaxa janiw munkiti uka mä jiwañ churaña. Tatit Jesusa khitanïna, jiwasan juchas apasiñapataki. Ukakam taqixa uñt'aptaxa. Chiqpachansa, juchanakas laykuwa Tatituxa jiwawayi. Kunasa wali askixa. Kunsa chiq nayax iyawsañaxaxa, juch p'amp'achayasiñatakixa. Kunatsa Tatit Jesusaxa aka warmi parlaskäna. Ukatxa phisqa chichim jakatäna nayraxa. Ukax kunats uk parlxayanxa, amuyt'asiñapatak aka warmixa juchan sarnaqaskän, uk amuyt'asiñapatakiw uk parlxayäna. Aka uraqinxa katuqapxiwa supayamp apnaqayasitap layku. Janiw aka uraqinxa utjkiti ni mä jaqisa jan jucha luririxa. Diosaxa wal munisti jiwasaruxa. Ukatxa uskt'istuwa aka uraqiru. Janiw jupax munkänti jaqixa infiernor sarañapa. Uka infiernon aqaskañapa. Ukatawa jupax wakt'ayäna, jupaxa taqi maynixa khititi jupar iyawski ukaxa juchat p'amp'achayasiñapataki. Akhakamax taqiw yatiptaxa. Wal jaqinakawa jumanakax uñt'aptaxa. Wali suma akx yatiqapxañamawa, amuyt'apxañamawa. Khititixa akunak yatiqki ukaxa, saskaki, chuymapanxa juchararat saskakixa, maldicionak katuqanixa. Maynitix wali sum uñt'ani ukhaxa, kunjamsa juchanakat p'amp'achayaspa ukxa, ukati, uka jaqixa q'umachatawa chuymapaxa. Mä uruxa Levítico qillqata liyt'awaytxa. Génesis, Éxodo, Levítico. Kunapachati jisk'akayat ukaxa, wal lunthatasiwaytu. Manzananaka, verduranaka, ch'uqinaka, kunaymaninaka nax lunthatasiwaytu. Ukat wal juchi lurawaytxa, wal Tatituruxa perdón mayiyätxa. Tatituxa wali munasiñapampiwa jiwasaruxa wakt'ayawayi alaxpachar mantañasatakiw aka arunakxa yatichawayistuxa. Tatit Jesucristoxa, ukatxa, jupaxa qhispiyañapatakiwa khithanïna Dios Awkisaxa. Jumanakaxa yatipxañamawa, aka uraqir jutataynawa, Tatit Jesusaxa juchanak apxarawasaxa cruzan jiwawayi. Kunatsa jupaxa jiwañapäpachänxa. Jupaxa katuqañapänwa, t'aqhisiñapänwa jiwasan juchanakas layku, ukatawa cruzana jupax jiwana. Kunapachati jupax cruzan jiwawayki ukhaxa, jiwas lantiwa jiwawayi, jiwas lantiwa jupax jiwawayi. Ukatxa Diosaxa wakt'ayatanawa, taqi kunanaka wakicht'atana, ukatxa Tatit Jesusaxa juchanakas q'ipxarawasaxa, ukatxa t'aqhisiña jupaxa jikxatawayi jiwasanak layku. Nayaxa wal k'arisitayäta, lunthatasiyäta wawäkasaxa, wal nayaxa llakisiyäta, asxarayäta, infiernoru sarchï sayätwa, ukataw Bibliaxa wal likiyapuwayt. Levítico capítulo 4 ukhanxa, ukan 27 ukawjanxa, 28 ukawjanxa, mä jaqitixa, mä pobre jaqina, jan amuyaskasina, Tatitun Diosap arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyasini, ukapachasti, mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Uka qachu cabrana p'iqipxaruwa amparapa luqhatasawa kharinukurakini, kawkhantixa nakhantayañataki uywanakaxa kharinukutaki ukxaru. Ukatsti sacerdotexa mä juk'a wilampi luk'anapa juricht'asaxa, nakhantayañataki katuqaña altara esquina Waxranakaruwa jawtarakini, ukatsti, ukatawa juchanakatxa p'amp'achatäñapana, p'amp'achatarakini uka pachanakaxa. Kunapachati Jesucristo aka uraqir jutawaykatäna ukaxa, mä uruxa, mä jaqimpiw parlt'askäna Juan Bautista jupampi. Ukatxa, Juan Bautistaruwa parlxayan bauticitaya sasina. Nayaxa jumampiw nayax bautisayasïmti, kunats jumax nayamp jutta sasina. Ukat kun sisa Tatit Jesusaxa. Jichhaxa, ukatawa taqi maynisa uka justisxa phuqhañasaxa sasaw säna. Kunapachatixa bautiskäna Juan Bautistax Jesusaruxa, taqi aka uraqpachana juchanakapaxa Jesusaruw pasakiptawayäna. Ukat kuns sänsa, qhipürux Juanaxa uñtänwa Tatit Jesucristosana. Uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, aka pachan juchapa q'umachirixa, sasa uñtäna. Kunapachatixa Tatit Jesusaru bautiskäna, ukaxa aka uraqpachana juchanakapawa pasakiptawayäna Jesucristoxaru. Amén sapxasmati. Amén. Taqi juchanakasawa Tatit Jesusaru pasakiptawatayna. Jichhaxa taqi juchanakaxa jiwasankaskiti, Jesusankicha. Tatit Jesusaruwa pasakiptawayi. Juan Bautistaxa bautizänxa pasakiptawänwa taqi aka uraqpachan jaqinakan juchapaxa, Tatit Jesusaru pasakiptawayi. Ampar luqxatawayi Juan Bautistaxa, ukhaw pasakiptawayxi. Jiwasax jichhax juchanïtanti, janicha. Janiw juchanïxtanti. Kunapachata jan yatkayätan ukhaxa, sayätanwa juchararatwa sasina, ukhamaxaya, ukhamänwa. Jani jiwasax sallqayasiñäniti supayampixa. Taqi maynin juchapaxa Tatit Jesusaru pasakiptaway, akasti Diosaw wakicht'äna. Amén. Ukatawa Tatit Jesusax jani jiwkänti awkïxi ukata. Jiwasan cruzan jiwawayi, jiwasan juchanakasa q'ipxarawayi, ukataw jupax jiwawayi. Aka uraqpach jaqinakana juchapaxa Tatituru pasakiptawayi. Amén. Ukatawa Tatitux jiwawayki uka cruzan ukaxa. Jupaxa katuqawayiwa Tatituna, Tatitu Jesucristoxa juchanakas apxarawayi, ukat cruzan jiwawayi. Ukhamaxaya, si Tatit Jesucristoxa jiwchi jiwas lanti ukaxa, juman juchanakamaxa taqiwa p'amp'achatäxi. Q'umachatäxaptati, perdonatäxaptati, ukhamawa. Janiw juchanïxaptati. Supayaxa siwa, jumax k'aristaxaya, lunthatastaxaya, jumanak jan walxay lurstaxa, sistu supayaxa. Uka juchampachawa q'umachatäxi. Uk taqpach juchawa Tatituru pasawayi, Tatit Jesusaru pasawayi. Ukataw jumanakaxa, jumanak lanti Tatit Jesusax jiwawayi, wila puertawayi ukhaxa. Cuando wal juchasachi wali jach'askpana, Tatit Jesusuxa q'al ukanak tukjawayi. Ukatxa nayax thaqtawa Romanos qillqatanxa, capítulo 3, versículo 23, ukhan sarakiwa. Ukatsti taqini jucha luratapa laykusti, Diosampixa janiw katuqatäpkiti. 24 ukhanxa, ukampisa Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa, jiwasanakaruxa qhispiyarakistu, sarakiwa. Aka qillqatanxa, jiwasarux kamsis aka Biblianxa, q'umachataxtan sistut, juchararaw sistucha, chiqpachansa, Diosax siwa, jumanakaxa jucha lurawaptaxa. Ukatxa Tatit Jesús sixa, ina ch'usatak jumanakax katuqatäxaptax siwa. Qhispiyasiña katuqawayxtanxa. Jiwasaxa qhispiyataxtanwa. Khitis uk lurawayi? Pastor uksa parat luri? Janiwa. Khitis luri? Diosaw luri. Tatit Jesusaxa jumanak lantiw jiwawayi. Diosaxa saspawa, jumaxa santotawa, q'umatawa, jariqatätawa sistuwa. Diosaw sistuxa, jiwasaxa q'uma jaqixtanwa. Q'umaxtanti, jan ukhacha juchararastancha. Q'umatanwa. Amén. Maynixa iyawsañapawa taqi aka arunakaruxa. Nax jisk'atpacha walipuniw naxa Bibliaxa liyikipawayta. Ukatxa aka arunakxa wali suma nayax ist'awayta. Ukat jaqinakaru sarakta. Jan jumanakax lup'iwinakamar iyawsapxamti. Jiwasan lup'iwinakasanxa, supayan lup'iwpawa, jiwasaru jan walinaka lup'iyistuxa. Jiwasa qillqatanakaruwa iyawsañasa, Tatitun arunakaparu. Kamsisa arunakanxa. Ukatsti taqiniw jucha luratapata laykuxa Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. 24 siwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Tatit Jesusawa jiwasaruxa qhispiyaña churawayistu. Ukhamaxaya, amén. Jumanakaxa kawkiri t'aqisinti katuqañasäkanxa, Tatituw t'aqisuwayxi jiwas lanti. Uka Tatit Jesusax q'al q'umachawayistu, janiw mä jucha apanukuwaykiti. Jiwasaxa jan walinak juch lurawaytana, jan walinak parlawaytana, lurawaytana ukhamawa. Pero Tatituxa uka juchanak q'ala q'ipxarasiwayi, jupasti ukata t'aqisiñ katuqawayi. Ukatxa janipini utjañapäkiti aka jiwasan chuymasanxa ni mä jisk'a jucha. Janiw janitixa lurktan juchxa, taqiw juch lurawaytanxa. Tatituxa Jesucristowa ukax t'aqisiñ katuqawayi jiwasanak juchanakas layku. Ukatxa q'umachawayist jariqawayistuwa. Amén. Uka taqini juchi luratap laykuwa Diosanxa apanukutapxixa. Ukatxa, ina ch'usatakwa Tatituxa, Jesucristo tuqi qhispiyasiñxa churawayistuxa. Ukax kunsañs munixa, Diosax sistu, jumax janiw juchaniktati, janiw may jumas, jumasa ni taqi jan juchanipktati, ni maynis juchanikit siwa. Jesucristoxa taqi pagawayxi, wila puertawasina. Uka taqi mayniwa jiwasaxa alaxpacharu mantañasatakiw wakt'ayawayi. Supayuxa jiwasaru sallqistuwa, k'aristawa, lunthatastawa. Janiw alaxpachar mantkasmati. Jumaxa infiernoru sarata sistuwa supayaxa. Jan jumanakax supayar ist'apxamti. Tatit Jesusaw q'ala q'ipxaraway juchanakasxa. Jiwawipampiwa cruzanxa, jiwasanxa, taqi juchanakasxa p'amp'achawaysta, ukham siwa qillqatanakanxa. Ukataw jiwasaxa iyawsañasa qillqatanakar, Tatitun aruparu. Ukatxa maynix siwa, wali juchanak nax lurawaytxa. Ukat nayaxa, Tatit Jesucristowa q'al juchanakax apaqawayxitu, ukachax alaxpach qhapaq markaru mantaxa sañapawa. Jumanakaxa iyawsapxäta aka arunakaruxa, Tatituruwa iyawsasktan. Janiwa infiernoru mantañapatakiwa Tatituxa lurawayi, Tatit Jesusaxa, ukatawa q'al juchanak apxarawayi. Diosax sistu, jumanakax janiw juchanïxaptati. Jan jumanakax supayax kunti saptam, jan ukar ist'apxamti supayaru. Jumaxa juchi wal lurtaxa, jichhaxa infiernoru saratawa, sistuwa supayaxa. Sumax saram supaya, sañasawa. Diosax narux situwa. Taqi juchanakaxaw q'umachataxi sasina. Romanos capítulo 3:23, taqiniw liyt'apxañäni, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. 24 sarakiwa, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Amén. Juch lurawaytanwa. Juch jiwasax lurawaytan. Tatit Cristo tuqiwa jiwasaxa katuqaraktan qhispiyasiña. Jupaw q'ala q'ipxarasiwayxi juchanakasxa. Ukataw jiwasarux santo jaqinak tukt'ayawayistuxa. Diosaxay ukham sischistuxa, ukaru iyawsañasax, Diosaxay sistuxa, janiw juchaniktati, ukar iyawsañäni. Jan jumanakaxa supayar iyawsapxamti, qillqatanakaru aka Bibliar iyawsapxam. Cruzan jiwasaxa, taqi juchanakasxa castig katuqawayi, q'umachawayxistu, jariqawayxistuwa, jupaxa janq'u tukt'awayxistu, ukataw Diosax sistu, jumanakax janiw juchanïxaptati sasina. Supayax sistuwa, jumaxa lunthatastawa, k'aristawa, jan walinak lurtaxa, jichhaxa supayaru, supayax sistuwa, jumax sarata infiernoru sasina. Jumanakax janiwa, jisa, juchaniyätwa, pero Tatit Jesusawa q'umachawayxitu, jichhax q'umaxtwa sañasawa. Amuyt'aptati? Khititixa ukanakar iyawsapta, amparanakam luqtapxam, amén. Ampara yaqt'apxamcha. Jichhaxa nayax sarakiwa, jichhürunakanxa, walja iglesianakanxa, sapxiwa juchararätwa. Pastoranakax juchanït siwa, ancianonakas juchanïtwa sapxiwa. Janiw nayax ukham siskti. Nayax sistwa, janiw juchanikti, justificatäxtwa, q'umachatäxtwa, jaraqatäxtwa, sistwa. Ukat sapxiwa, uma jan t'arikta, jan lunthatasta, jisa, wali juchanaka nax lurawayta. Nayax ukhamax juchanïtawa, situ. Sí, juchanïtwa. Pero Tatit Jesucristoxa, taqi juchanakax apaqawayxit Jesucristoxa. A ver, sitcha. Jumanakax amén sapxasmati. Amén. Kunas wali askixa. Diosax uñt'iw jumanakax débil jaqinakäpxatama, t'uka jaqinakäpxatama. Ukataw supayampi sallqayasta. Jisa, jan walinak lursnawa. Inas aynacht'araksna. Pero Diosaxa uñt'istuwa kunjam jaqïtansa ukatawa. Kunax juchaskpansa, kawki juchaskpansa, taqi kuna Jesucristox cruzan apxarawayi. Janipini mä ask'a jucha antutawaykiti, taqpachawixa. Amén. Aleluya. Iyawsañasawa Tatituru, kunapachatix iyawstan ukax Tatituru iyawsasktana. Jumanakaxa pastoranakaman awisapxama. Janiwa pastornakaxa amuyt'apkaniti, pero wal liyipxanixa amuyt'xapxaniwa. Nayaxa aka uraq markanakaruw sarta, akaxa juchanak p'amp'achayasni ukat qhanañchañataki. Walt'at jaqinakawa, 1 millonanaka, 500 milanaka ukhamaw jaqinakaruxa parlxayta. Nayaxa jupanakaruxa parlxaytwa taqinirusa jichhayp'uxa. Ukatsti taqini jucha luratap laykuwa Diosampix janiw katuqatäpkit sasin. Ukampis Diosaxa jupanak jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa, jiwasanakaru qhispiyarakistu. Ukatxa, parlt'añasawa, juchat p'amp'achayasiña ukanakatxa. Utanakamar kutt'apxät ukaxa, Dios pagarapxam Tatitusaru. Taqi juchanakat p'amp'achistu ukanakat Dios pagarapxam. Jesucristo Dios pagarapxam. Kunapachatix tiemponipkät ukaxa, Biblia leyiñ qalltapxam. Aka arunak na qhanañchtwa, taqi líderes cristianos jupanakaru, ukhamarakiw creyente jaqinakarusa, orapxañäniwa. Dios Awkixa, Dios pagarapxsmawa. Jichhüruxa, jucha p'amp'achayasiñ tuqita parlxayt'awayta. Ukhamat jaqinakax iyawsapxañapataki. Kunapachatix cruzan jumax jiwayta, wila muertasiwaytaxa, juchanakaxata p'amp'acht'awayistaxa. Jumax jiwayta juchanakax layku. Y supayaru awisaxa iyawsapta ukat juchararat sapxayäta. Taqi jaqinak ist'awapkixa, akayp'uxa, arunak Tatitun arunakapxa, Tatitun qullana jayupaxa, sapa maynin unxtaspa. Ukatxa Biblia liyikipapxaraktan juk'ampi, juk'ampi. Uka pachpa iyawsañampi, ukatxa Dios pagarasa, Diosaru jakappansama. Dios pagarapxsmaw Tatitu, jumaxa taqi mayniru juchawayta, askiw uka jichhüru, jutkan uküru juchanak q'al p'amp'achawapxistaxa. Qullana jayux unxtaspan taqi maynixa iyawsapki ukana chuymanakapan jakawinakapana. Y jakappan wali suma bendecita, wali suma qullata ukhama. Ukata, ukat alaxpacha markana nanakax uñstapxirist uk munaptxa. Ukatxa waljaniwa, iglesianakan juchararasipta, uka jucha sapki ukanak apanukupxaspa, upanakax iyawsappan Tatit juman arunakamaru. Qullan Ajayusti irnaqpan sapa mayni jaqina. Ukatxa wali suma atipt'añan, atipt'añan jakapxirista. Kunapa chhikamatixa nanakax jakapkä ukhakama, juma nayraqatamar uñstanipkä ukham. Inasa arumanti jumam jikthaptapchixa. Ukat wali kusista jumam jikthaptañan, Tatitu. Urtanwa Tatitu Jesucriston sutipxaru. Amén. Dios pagara taqi mayniru.